Yn ystod y gwaith adnewyddu, yr estyniad oedd y prosiect mwyaf uchelgeisiol. Fel dach chi'n gweld, roedd yn rhaid dymchwel sawl wal, tyllu seiliau newydd sbon, a gosod trawstiau dyr I ddal yr hen dŷ I fyny. Ond erbyn hyn, mae'r canlyniad yn drawiadol iawn. Yn y stafell yma, mae fel tri gofod yr ardal goginio, ardal fyta, lle eistedd, a beth sy'n mor hyfryd ydy bod hwn mor fodern yn amlwg yn newydd sbon a digon o olen dod I mewn, a ti'n gallu gweld yr ardal trafodiadol yna. Dyma rhan o'r tŷ sydd wedi newid fwyaf. Ond mae hwnna wedi gweithio'n eitha neis, fi'n meddwl, fel rhyw snyg bach yn diwedd. A mae e'n gyffyrddus a mae'n teimlo'n gartrefol iawn hefyd. A mae yna rhywbeth mor braf bod yr hen seld Gymreig yna. Ti'n bod sydd yn fwy trafodiadol, a mae'n gweithio mor neis yn erbyn y modern yma. Y bwrdd coffi hefyd, sef hen fwrdd torri mochyn. Hynny yw, a mae rwy'n yn gweld marciau yr y gyllell arni lle bydd y mochyn yn cael ei roi a'i dorri ar ôl fy gael ei ladd. Ond dim ond paneidiau sydd rwan. Ond a blodau.